dayan-dayan sa nahigmatan at kalandaman. Nananag-awit ni kabukiran, kung may pagtulong sa pagsalot ang kahapunon. Sa tunghan nga walay naglaylay, di kasing-kasing away nagsabnahan. Sa makanako sinalikuan ay nagamahan. 1, 2, 3, 4, kinabuhi sa makaso sa kagat mo. Nga di anod-anod sa pulong ni mga luha. Way kinutuban, way hunong ang yan idulngahan. Ay, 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 ganun sa